Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video ni kito duk nati แพ deh. Kito nok naik แพ, lah ni kito duk beloh เกาะ deh. Beloh เกาะ Koh Lanta. Kito nok menuju, kito nok gi dale เมือง Krabi deh. Keno naik perahu hok เที่ยว สุดท้าย deh. เที่ยว okey, pukul 12 deh, ado pukul 11 sak ni, tak ado pukul 11. Keno naik เที่ยว สุดท้าย รอบเที่ยงคืน deh, naik แพ. ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งเกาะลันตา จะเข้าเมืองกระบี่ นี่บรรยากาศคนรอขึ้นแพนะครับ Yo ado tepak tunggu, tepak duduk nati itulah. Nati perahu beloh ni mari, kito naik รอบ akhir tadi. Sekali รอบ akhir, รอบ สุดท้าย lagi. ที่นี่เกาะลันตา รอขึ้นแพรอบสุดท้าย รอบเที่ยงคืน Nampak dia macam. Nampak dia macam ini. จักรยาน 5 บาท 2 ผู้โดยสาร ในอำเภอเกาะลันตา 6 บาท Tigo ekor sore, คนละ 3 บาท เป็น 11 บาท. Masa kita beli pukul 11 ni. Ha ni, tiket yo. Tiket naik แพ untuk lakoh gi mari deh. Ha, ni yo buko pagi esok pulok pukul 5. Pukul 5 subuh yo buko pulok sekali lagi. รอบ สุดท้าย รอบ akhir tu pukul 12 male. Pado ni kito keno naik รอบ akhir deh, tak ado. รอบ สุดท้าย. Ni บรรยากาศ ore tunggu แพ ni. Tunggu naik แพ lagi. Okey, klip manok-manok sekali sajo. Sapo mari Koh Lanta, pasti keno lakoh perahu deh. Dulu duo tepak. Lah ni yo wak retok doh tepak di Koh Lanta Yai, dale ni yo wak tepak doh. Yo wak retok doh. Jadi kito lakoh sini sok lah. Ha, terima kasih.